Nidang lai in a khua khat hausa, pasal pha mahmah Thawmvung kichi om in chin. Khatvei kawl a khuaizu lak sawm in kisa ua. A upate laka khat in a, huai kawl a khuaizu i lak ding leh dawite i biak lungkim ngai, aknou i tawi ngai di ahi, a chih leh, hausa khat in a, huai dawite ka biakna di ka thei kei, huai dawite suk lungkimna di om kei e, chi in aknou tawisak utlou kichi. Huchiin a mi sawlte kuan in a, kawl tunglam a kipan bawm khat in a khuaizu la di mi khat khaikhia uh kichi. Huchi laitakin a nuailam a, kawl nuailam a pangte'n a, a et tou chiang un a, huai a khaikhiak pau bawm sunga kel bang deuh khat thakhat a lut zeuh mu uh kichi. Huchi takin a, huai kawl kha dawite omna ahih chiang a, a lungsim uh nuamlou in chin kikou, na mi khai pau kaitou thak uh aw chia kikou. Kin a kin a a kaitou thak uleh, huai a mi khai pau a guh chauh ana om kichi. A gen dan un a, dawite a suk lungkim louh ziak un a, a mi khaikhiak pau kha a taksa teng dawite'n ana ne uh kichi hi.